Khristu sungah kong it thutui u le nau, nu le pate, Topa Jesu in keimah in thawhkikna le nuntakna hing cih Lai Siangtho kammal tawh kizui in, tuni lungdamna Lai Siangtho i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah Lazarus a sihna panin ah a thawhkiksakna hi. Martha, Mary, Lazarus te Topa Jesu a hawh zelzelna a inn hi. Amaute inn sungah kilemna, ki-itna, khat le khat kitelsiamna, mawhna kimaisakna cihte a omnate mi hampha hi ci hi. Tua mah bangin ah tua bang innte ah Topa Jesu zong pai pahpah hi. Jairus le Martha le Mary te unau teng ki-itna, kipumkhatna, tua Pasian upna tawh kidim ahih manin Topa Jesu in ah tua innkuan sungah a hawh ciangin ah nuamsa hi ci hi. Lazarus a khiatna pen Pasian in eite hong huhpa hi. God is our help ci hi. Mary pen Topa Jesu sathau nuh in ah a sam tawh a nulsak nu hi. A itna a lah theih tawpa a lak nu hi. Tua sihna pan a kihingkiksak pen Lazarus pen Mary i sanggampa hi. Tua manin ah Topa Jesu in hih unaute it citakin ah it hi. Topa Jesu a khualzinna ah Lazarus i damlohna thu le a sihna thu za hi. Topa Jesu amaute inn ah pai ding kithawi in ah sanggamnu Martha in ah Topa Jesu le nungzuite na dawn tua a, Topa aw, nang om hi lecin ka sanggampa ka upa si het lo ding hi. Tu mahmah in zong thu ngen peuh lecin Topa in na nget peuhpeuh hong pia ding hi, ci-in ah upna tak tawh Topa Jesu kiangah ko hi. Tua mah bangin ah Martha i kammal i et tak ciangin ah deihngetna kammal khat zong kihel lo hi. Topa, ka sanggam hong thokiksak in. Topa, bang hang nang tua ci niam? Topa, ka sanggam nong hehnepsak in, tua ci hong hausak in, pilsak in, siamsak in, ci-in ah deihngetna khat zong kammal om lo hi. Topa aw, nang om hi lecin, Topa aw, tu mahmah in zong nang ngen lecin ngah ding hi teh, ci-in ah upna kammal hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah a kisapna mun ah a kisamte adingin ah na sepsak hi. A deihte adingin ah a deih khempeuh Topa Jesu in ah sepsak tuan lo hi. Khat veivei thu i nget tak ciangin ah i deih teng kingen a, i ut teng kingen a, Topa Jesu pen i sawltak dan khat in ah kingaihsun kha hi. Topa Jesu pen i sawltak hi loin, i sanggam hi loin, i tabeh hi lo hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in a kisap hun ah a kisamte, amah a kote a kisapna bangin ah sepsak hi. Tua ahih manin Misiangtho Augustine in ah Topa Jesu pen i theihsak nak a leh kicing khin hi. Amah in ah hong sem ding hi, ci hi. Tua mah bangin khat veivei ciangin ah Topa Jesu sawl ziauziau hang a, thu i nget takteh i thungetna kammalte mahmah in ah Topa Jesu sawlna kammal hi. Tuate tua cisak in, kote hong hausak, hong pilsak in, hong siamsak in, ci-in ah thu i nget a, Topa Jesu sawlna kammalte tuni in ah zang nawn loin upna le muanna kammal tawh thu a ngente i suah nadingin hanciam ding hi hang. Leitung galpi masa lai-in ah galkap sungah a lut lawmta nih om in, tuate bom in kha ahih manin ah khatpa a khut langkhat le a khe langkhat kitan hi. A lawmpa in amah a muh ciangin ah a tho zo nawn lo a, leilak a a bokcip a lawmpa a muh ciang a kiangah pai-in va kawi in ah liang puak in ah a sakhan ah ciahpih hi. Tua a liangpa in ah a lawmpa kiangah bang gen hiam cih leh, lawm aw, nang pen hong pai-in hong huh ding cih ka theihsa hi. Kei kong nget kul lo hi. Bang hiam cih leh nangman mu na hih manin ah hong pai-in hong huh ding cih pen kei in kong theihsa hi, ci hi. I kisapnate Topa Jesu musak in, i deihnate Topa Jesu a theihsakte i hih nak leh i Topa Jesu in na hong sem ding hi cih upna tawh kalsuan ni. Lazarus a sihna hangin ah Topa Jesu in ah amah delh pah lo hi. Bang hiam cih leh Lazarus a pumpi a si takpi ahihna mite in a theih nading deih hi. Ama sihna ciang bekin ah ama bawlna lamdang i thawhkikna pen midangte in ah mu thei in ah um thei ding hi cih Topa Jesu in ah thei hi. Tua bek tham loin Topa Jesu in na lamdang bawl ciangin ah midangte sawl in ah bawl lo hi. Kanaan mopawi ah lenggahzu bei-in tui pan lenggahzu a piansak laitakin zong Tonu Maria in ah a lenggahzu bei hi, cih ciang bek gen a, lenggahzu bawlsakin, tui panin lenggahzu suaksakin ci-in ah na na gen tuan lo hi. Johan a lian 7 a neu 1 pan 10 sungah Topa Jesu a sanggamte in ah Judea gamah pai inla na nasem mipi theih dingin ah deihtakin ah va sem in ci-in a sawl hangin Topa Jesu pai tuan lo hi. Tua in ah ama hun a sak ciangin ah a kisap hunin ah na a sem pa hi cih tuni in ah a thakin ah i nuntakna telsiam in ah upna tawh Topa Jesu a pangte i hih zawh nading hanciam ding hi hang. Lazarus sihna pan a thawhkikna hangin ah Pasian vangliatna kilangsak hi. Topa Jesu in ah Pasian vangliatna kilat ding bek lamet in ah nei hi. Kumpi Masa a lian 18 a neu 37 sungah kamsangpa in ah, Topa aw, nang Pasian na hihna hih mite in ah a theih nadingin ka thungetna hong dawng in, ci-in thu a nget ngeungau mah bangin Topa Jesu in ah ama Pa vangliatna kilat nadingin ah thu ngen zelzel hi. Lazarus i sihna in ah ei leitung pumpi i sih nading phawksak hi. Hih leitungah Topa Jesu in pumpi sihna pen ihmu ci-in ah na na zang hi. Ahi zongin ah tua ihmu cih khit ciangin ah tua sangin ah a thuk zaw ah Topa Jesu in ah a nungah thawhkikna om hi. Kha sihna in ah ihmu suakna hi a, ahi zongin ah thawhkikna nuntakna thak om hi cih Topa Jesu in a nungzuite zong theisak hi. Tua ahih manin ah ni khat in nai 10 le nai 2 sung nasep hun om hi, a cih mah bangin khuavak hun sungin khuavak tate in ah khuavak tate bangin i gamtat ding nakpi takin ah thupi hi. Hih sihna, pumpi sihna ni khat ni ciangin ah a tuak dingte vive hi hang a, a kigingsa le lungkim taka tua sihna a sang ngamte i hih ding nakpi takin ah thupi hi. Topa sungah lungnopna, Topa sungah khamuanna, Topa sungah nuntakna in ah tua sihna mai-ah ei hong taisak lo hi. Bang hiam cih leh tua khit ciangin keimah in thawhkikna le nuntakna hi ing a ci i Topa Jesu tawh tawntung nuntak nopsakna a ngah dingte i hi hi. Tuhun laitakin leitung bup hong linglawngsak ahi coronavirus natna hangin ah dipkuatna, patauhna, lunglen khuangaihna, gamsung gampua om sanggam u le nau, nu le pate khat le khat lungleng khuangaihna i thuaknate tuni-in ah i Topa Jesu ko ni. I Topa Jesu ko leng hih natna lungnote a beisak thei i Topa Jesu hi. Amah theisakin ama kiangah upna tawh thu i ngetna gah le ei a dingin ah hong dalsak thei i Topa Jesu hi. Tua bek tham loin hih natna hangin ah sihna a thuak, hanmual liapsa siampite ahi zongin, thuzui mimal khat ciat i khate zong tawntung nuntak nopsakna a ngah nading, keimah in ah thawhkikna le nuntakna hi ing a ci i Topa Jesu kiangah apsak ni. Thawhkikna le nuntakna sungah eite hong tonpih ding i Topa Jesu in ah amah i haksatnate ko-in amah i theihsakna gah le a hun hunin ah eite hong huh pa hi. Tuni-a Lai Siangtho masa sungah Israel-te a dingin ah lametna thak kamsang Ezekiel in a piak mah bangin, tuni-in ah ei a dingin zong nuntakna thak, thawhkikna, tawntung nuntak nopsakna i Topa Jesu in hong kamciam hi a, Misiangtho Paul in ah Roma mite kiangah a laikhakna sungah upna tawh i kalsuanna gah le i Topa Jesu thawhkikna sungah a thokik dingte hi hang a cih mah bangin, tua thawhkiknate a ngah ziat dingin mimal kim ciat tungah i biak Pasian in a kisam thuphate hong piaksak ta hen.